Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita memanjatkan puji kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah menganugerahkan kepada kita semua berupa nikmat kesehatan. Salawat serta salam kita curahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, para sahabat, tabi'ut tabi'ina lahum bi ihsani ila yaumidin. Pelajar Iqra dan pembaca Al-Quran pemula yang dirahmati Allah sekalian, bahwa bimbingan tajwid ini adalah untuk Anda pemula yang belum pernah mempelajari ilmu tajwid agar kelak Anda menjadi mahir tajwid. Dan pembelajaran ini kali adalah yang ke-15, kita akan membahas perihal alif besar dan alif kecil yang tidak memiliki baris atas. Di dalam Al-Quran Resam Usmani, kita selalu mendapati bahwa alif besar dan alif kecil di sana tidak memiliki baris atas. Dan fungsi daripada alif besar dan alif kecil yang terdapat di dalam Al-Quran Resam Usmani adalah untuk memanjangkan sebuah bacaan. Seperti biasanya, kita akan menerokai atau mencari ayat-ayat yang berhubung kait dengan alif besar dan alif kecil yang tidak memiliki baris yang terdapat di dalam Al-Quran Resam Usmani. Sila terlebih dahulu sediakan Al-Quran Resam Usmani dan buku catatan untuk mencatat hal-hal yang dianggap perlu untuk dicatat. Baiklah, kita akan memulakan mencari contoh ayat-ayat yang berkaitan dengan alif besar dan alif kecil yang tidak memiliki baris. Sila tengok pada Al-Quran Resam Usmani, surah Al-Baqarah ayat 16, muka surah 3, baris yang ke-15 dari atas atau baris yang ke-1 dari bawah. Ayatnya berbunyi, Tijaratuhum wa makanu. Jim berbaris atas di hadapan terdapat alif kecil. Mim baris atas di hadapan terdapat alif besar. Kaf berbaris atas di hadapan terdapat alif besar. Maka dengan demikian, setiap baris atas di hadapan terdapat alif besar dan terdapat alif kecil, maka harus dipanjangkan. Cara membacanya, Tijaratuhum wa makanu. Tijaratuhum wa makanu. Memasuki contoh ayat yang kedua, sila tengok surah Ali Imran ayat 15, muka surah 51, baris yang ke-14 dari atas atau baris yang kedua dari bawah. Ayatnya adalah Khalidina fiha. Kha baris atas di hadapan terdapat alif kecil. Ha baris atas di hadapan terdapat alif besar. Maka dengan demikian setiap baris atas yang terdapat alif kecil atau baris atas di hadapan terdapat alif besar, maka harus dipanjangkan. Cara membacanya, Khalidina fiha. Khalidina fiha. Memasuki contoh yang ketiga, sila tengok surah An-Nisa ayat 7, muka surah 78, baris yang ke-1 dari atas atau baris yang ke-15 dari bawah. Ayatnya adalah Al-walidani. Wawu berbaris atas di hadapan terdapat alif kecil. Dal baris atas 1 di hadapan terdapat alif besar. Maka dengan demikian, setiap baris atas di hadapan terdapat alif besar atau baris atas terdapat di hadapannya ada alif kecil, maka harus dipanjangkan. Cara membacanya, Al-walidani. Al-walidani. Memasuki contoh ayat yang keempat, sila tengok surah
Al-Maidah ayat 24, muka surah 112, baris yang kedua dari atas atau baris yang ke-14 dari bawah. Ayatnya adalah Inna hahuna. Nun baris atas di hadapannya terdapat alif besar. Ha baris atas di hadapannya terdapat alif kecil. Nun baris atas di hadapannya terdapat alif besar. Maka dengan demikian, setiap baris atas di hadapannya terdapat alif besar, atau setiap baris atas di hadapan terdapat alif kecil, maka ayat atau kalimat tersebut dipanjangkan. Cara membacanya, Inna hahuna. Inna hahuna. Memasuki contoh ayat yang kelima, sila tengok surah Al-An'am ayat 14, muka surah 129, baris yang ke-9 dari atas atau baris yang ke-7 dari bawah. Ayatnya adalah Fatiris samawat. Fa baris atas di hadapan terdapat alif besar. Mim baris atas di hadapan terdapat alif kecil. Maka dengan demikian, setiap baris atas yang di hadapannya terdapat alif besar dan baris atas di hadapannya terdapat alif kecil harus dipanjangkan. Cara membacanya, Fatiris samawat. Fatiris samawat. Memasuki contoh ayat yang ke-6, sila tengok surah Al-Anfal ayat 7, muka surah 7, baris yang ke-14 dari atas atau baris yang kedua dari bawah. Ayatnya adalah Dabiral kafirin. Dal baris atas di hadapan terdapat alif besar. Kaf baris atas di hadapan terdapat alif kecil. Maka dengan demikian, setiap baris atas di hadapan terdapat alif besar dan setiap baris atas di hadapan terdapat alif kecil, maka harus dipanjangkan. Cara membacanya, Dabiral kafirin. Dabiral kafirin. Memasuki contoh ayat yang ke-7, sila tengok surah At-Taubah ayat 11, muka surah 188, baris yang ke-9 dari atas atau baris yang ke-7 dari bawah. Ayatnya adalah Wa aqamus shalah. Tof baris satu di atas di hadapan terdapat alif besar. Lam baris atas di hadapan terdapat alif kecil. Maka dengan demikian, setiap baris atas yang di hadapannya terdapat alif besar dan setiap baris atas di hadapan terdapat alif kecil, maka harus dipanjangkan. Cara membacanya, Wa aqamus shalah. Wa aqamus shalah. Memasuki contoh ayat yang ke-8, sila tengok surah Hud ayat 15, muka surah 223, baris yang ke-5 dari atas atau baris yang ke-11 dari bawah. Di sana ada ayat A'maluhum fiha. Mim baris atas di hadapannya terdapat alif kecil. Ha baris atas di hadapan terdapat alif besar. Maka dengan demikian, setiap baris atas yang di hadapannya terdapat alif kecil dan setiap baris atas di hadapannya terdapat alif besar, maka harus dipanjangkan. Cara membacanya, A'maluhum fiha. A'maluhum fiha. Memasuki contoh ayat yang ke-9, sila tengok surah Yusuf ayat 5, muka surah 236, baris yang ke-1 dari atas atau baris yang ke-15 dari bawah. Ayatnya adalah
Qala ya bunai. Qaf baris atas di hadapan terdapat alif besar. Ya baris atas di hadapan terdapat alif kecil. Maka dengan demikian setiap baris atas yang di hadapannya terdapat alif besar dan setiap baris atas yang di hadapannya terdapat alif kecil harus dipanjangkan. Cara membacanya qala ya bunai. Qala ya bunai. Memasuki contoh ayat yang ke-10, silah tengok surah Ar-Ra'd ayat 14, muka surah 251, baris yang kedua dari atas atau baris yang ke-14 dari bawah. Di sana ada ayat wa ma huwa bibalighi. Mim baris atas di hadapan ada alif besar. Ba baris atas di hadapan ada alif kecil. Memandangkan demikian, maka setiap baris atas di hadapan alif besar dan setiap baris atas di hadapan ada alif kecil, maka harus dipanjangkan. Cara membacanya wa ma huwa bibalighi. Wa ma huwa bibalighi. Demikianlah itu tadi pembelajaran mengenai alif besar dan alif kecil yang tidak memiliki baris atas dan berfungsi untuk memanjangkan bacaan. Sila kongsikan pembelajaran tajwid ini kepada rekan-rekan Anda sebagai amal jariah Anda kepada mereka. Ikuti terus pembelajaran di seri berikutnya dan jangan lupa subscribe, like, and share. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.